Loron rua tan, ita atu komemora loron ida ke importante ba Fretilin. Tanba loron ida ke ASDT hanesan embriu Fretilin nia moris iha 74. Maibé importante liután ba timoroan sira tomak, patriotas, nasionalistas, sidadãos, ho hanoin oioin, mas ho hakarak ida de'it. Ita-nia rai ne'e atu bele hateke ba oin, ho esperansa, i ho vizaun ida atu husi tinan ne'ebé atu mai, husi tinan 10 ke atu mai, dékada, bele ita-nia rai ne'e buras, buras hanesan rai sira seluk iha ASEAN, maibé ho valores, ho prinsípius. Ita tenke hamutuk para atu hanoin ida-ne'e. 20 de Maio, Dia de Restauração da Independência, iha 2002. 2002 ba to'o 2026, ita bele dehan ona, ita to'o ba rohan ba 24 anos. Ba ha'u define rohan 24 anos. Tanba ita atu kore ita-nia pátria husi domíniu koloniál espansionista, ita lori 24 anos. Ita atu kore ita-nia povu husi mukit, husi kiak, to'o ona 24 anos. Hanesan parte ba lideransa 74, 75. Ha'u-nia laran susar tebes. Ita seidauk konsege lori prosesu dezenvolvimentu ida ne'ebé ita bele hotu hamutuk, hanoin hamutuk. Biar ida-idak ho nia tendénsia rasik, ho nia polítika rasik, ho nia programa rasik. Liu ona 24 anos, tinan 24, tempu ona, ita haree saida mak inkluzaun polítika, saida mak inkluzaun ekonómika, saida maka Estadu de Direitu Demokrátiku de Timor-Leste. Saida maka ida-ne'e, buat sira-ne'e hotu ke ita define ona iha Konstituisaun 2021, 22 nian. Estadu de Direitu Demokrátiku. Ne'e tempu ona para ita atu tuur hamutuk, atu hanoin hamutuk valores sira-ne'e, prinsípiu sira-ne'e. Se ita iha duni onestidade, ita jujur duni, hakarak duni hadomi povu ida-ne'e, hadomi rai ida-ne'e, no hadomi nasaun ida-ne'e. Labele ona ita mai ho narrativa de promesa. Promete, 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 i la halo. Ita tenke halo ita-nia pensamentu tomak ba dezenvolvimentu, haree rezultadu, saida mak ita halo ona. Tanba saida, buat uitoan ka barak ke ita halo ona, seidauk kore povu ne'e husi mukit, husi kiak. Ne'e mak importante ita tenke haree. Ita tenke haree katak ita tama ona jornada foun. Se ita haree ba ita-nia istória rasik, ita foin lalais tinan kotuk rua ne'e, ita komemora 50 anos, 50 anos, 50 anos. Agora, ita komemora 24 anos da restauração e 52 anos, ou 53, 50 liu anos de proclamação da República Democrática de Timor-Leste. Iha 28 de novembro de 75. Portanto, 2025, 50 anos. 2026, 51 anos. Entaun, jornada foun ke ita tama, mas ita mak iha ne'e nafatin. Ita sobrevivente, balu dehan mate restu. Lae, ita hakat liu mate isin, hakat liu mate ruin, hakat liu mate raan. Para ita atu fó onra ba sira. Para ita atu fó onra ba sira la'ós de'it ho 1 minuto de silêncio. Fó onra ba sira, ba sira ne'ebé fó an ba mate, atu povu bele hetan vida ida dignu, atu povu nia oan bele sai matenek liu ita ida-idak. Ne'e mak ita-nia mehi uluk. Ne'e mak ita-nia mehi uluk. Dezafiu ke ha'u lansa agora, ha'u dala ida tan. Iha krize 2006 e 2009, ha'u lansa dezafiu ida. Tinan 10 ke atu mai, tenke sai década de paz e de desenvolvimento ba rai ida-ne'e. Liu tiha tinan hira kedas, 2006, 2009, agora 2025. Ha'u lansa fila fali dezafiu ida-ne'e. Ita presiza entendimentu estratéjiku, pás, estabilidade i plataforma foun interjerasionál, inkluziva i ampla. Iha ne'ebé sé mak patriota, sé mak nasionalista, mas sidadaun hotu-hotu, feto mane, labele iha diskriminasaun. Labele iha diskriminasaun mai husi relijiaun, mai husi rasa. Labele iha mós diskriminasaun mai ba opsaun ida-idak nian atu moris. Tanba ne'e dezafiu foun ke ha'u lansa. Mai ita hamutuk halo balansu ba ita-nia prátika tomak iha tinan 24. Tanba saida ita gasta ona osan lubuk ida? Tanba ita gasta ona bilhões, bilhões de dólares? Ita halo, ida-idak hanoin dehan halo ona dezenvolvimentu, maibé povu sei kiak nafatin, povu sei mukit nafatin, povu sei halerik nafatin. Kuaze 48% da populasaun mukit rabat-rai. Ne'e mak labele kontinua. Ne'e mak labele kontinua. Tanba ne'e, ha'u-nia apelu ba irmaun sira hotu, kompañeirus, kamaradas, atu ita hanoin hamutuk, halo nu'usá. Saida mak ita, ke ne'ebé mai husi 74, 75, sei bele halo tan, para bele iha tranzisaun ida de podér, de governasaun, ba governasaun ida ke alternativa di'ak liu duké saida mak ita halo ona. Ne'e mak importante. Ha'u dehan, ba governasaun ida ke nia bele sai alternativa, la'ós alternánsia de'it. La'ós ohin ida aban rua, aban seluk. Alternativa di'ak liu ba saida mak ita halo to'o agora. Maka ne'e de'it, ha'u husu deskulpa ba sira ne'ebé sente an la simu ha'u-nia liafuan. Mas ha'u halo buat ne'e, sai husi ha'u-nia laran, sai husi ha'u-nia fuan, sai husi ha'u-nia klamar, klamar mak Fretilin, la fuan mak Maubere, Bibere. Maka ne'e de'it, parabéns ba 20 de Maio ba ita hotu.